yang baik. Kita biasa dengar kan, anggota baik. Ini orang baik ni. Oh, dia tu baik. Contohnya seseorang ibu atau ayah ataupun mak ayah nak cari menantu, bakal menantu. Jadi antara simple wording kita kata orang baik ke, ataupun kita nak berkawan, kawan dengan orang-orang yang baik. Jadi sedikit kita renung tempat di area ini, bicara mengenai baik-baik yang macam mana. Jadi diri kita ini ada zahir, ada batin. So anggota zahir yang baik yang macam mana menurut Imam Al-Ghazali, iaitu anggota yang mengerjakan amalan-amalan ketaatan yang zahir. Ini definisi yang Imam Al-Ghazali catat di dalam kitab yang beliau, Ihya Ulumuddin, ada juga di dalam Minhajul Abidin, dan juga disaring oleh dalam kitab Syiarus Salikin yang ditulis oleh Syiarus Salikin Syekh Abdul Samad Al-Talimbani. Syiarus Salikin definisi anggota zahir yang baik itu adalah anggota tangan, kepala, semua yang mengerjakan amalan-amalan ketaatan yang zahir. Now, not only that, there are two sides of it. One is doing and another is avoiding, iaitu menjauhi segala maksiat yang zahir. Right? Menjauhi segala maksiat yang zahir. Now, this is the two big definitions, simple and yet very powerful, bila kita bicara anggota zahir yang baik yang telah dibajak, ditunjuk ajar oleh Al-Imam Al-Ghazali. Siapa Imam Ghazali? Hujjatul Islam. Bilakah beliau datang adanya? Di zaman tahun 500 Hijrah. Bagaimana keturunannya? Daripada keturunan baginda sallallahu alaihi wasallam. Now, yang dikatakan anggota zahir itu seperti yang diceritakan dalam kitab Syiarus Salikin, iaitu mata. Mata kita adalah amalan zahirnya, alright? Dan maksiat yang zahir matanya jaga. Ya, tentu nasihat nasihat untuk diri saya, saling kita menasihati antara satu sama lain, dan juga poin untuk ibu ayah memberi nasihat kepada anak-anak. Jadi kita ada poin-poin yang powerful ini, mudah-mudahan boleh mendidik ahli keluarga kita. Not only that, the hidung. Jadi bagaimana ulasan hidung ini? Sekarang kan dunia perfume, sana sini kita pergi perfume yang man-nya dengan perfume man, yang ladies dengan perfume ladies, yang youngsters dengan perfume-nya. Now if you look at the reason, tujuan kita pakai perfume sebenarnya untuk apa, right? Maka sekali lagi di sinilah sama ada perfume yang kita pakai tadi menjadi fitnah sebagai maksiatnya atau tidak kepada hidung yang lain, perbuatan kita tadi. Jadi seandainya niat untuk nak memperaga, menunjuk, memanggil, ada setengah terkadang dengan ada satu individu yang melewati di depan kita, datang bau zup, mata terpandang, hidung tertangkap, rasa ke dalam jiwanya masuk. Ini bahaya sangat. Jadi sekali lagi perlu kepada ilmu untuk memahami situasi tersebut. Adapun di kalangan para alim ulama, mereka pakai bau-bauan yang wangi ini supaya berada dalam majlis yang cantik, dalam suasana yang aman, tenang, very nice, very soothing. To the purpose of using wangi-wangian tadi untuk kesegaran hidung ke arah beramal yang baik. Now this is where ibu dan ayah sebagai panduan kita bersama saat kita nak bermesra, enjoy dengan all this type of perfume, but the intention, niat kita memakai perfume tadi bagaimana? Apakah ianya mendatangkan fitnah atau ianya membuatkan suasana yang cantik dan very segar bugar, membugar suasananya. Satu perkataan yang PM kita guna, membugarkan, right? Itu dah sebaik hidung yang jarang diperkatakan. Nah, beliau is again dalam dunia multimedia sekarang ini, mata dan telinga tadi menjadi tempat masuk kepada kerja-kerja maksiat, yang menjadi fitnah dan segalanya. Maka makin susah untuk kita nak menjaga hal ini. Nah, lidah begitu juga. Lidah ini kalau sekarang dalam bentuk dua, lidah yang berada di jari, lidah yang berada di jari, yang seumpama bila kita posting sesuatu di dalam grup, dalam FB, dalam Instagram, dalam TikTok dan sebagainya, yang menjadi maksiat zahir dan akan terkait pada yang batinnya. Tangan, perut, kemaluan dan kaki, dan kaki. Inilah
yang didefinisikan sebagai anggota zahir. Sekali lagi, definisi orang yang baik terdiri daripada zahir dan batinnya. Nah, kita nak jadi orang-orang yang baik. Pertanyaannya, apakah penerangan, huraian mengenai yang dikatakan seorang yang baik macam tu, seorang yang baik. So we need the model, we need the description, dan perlu kepada karakternya. So specifically, Imam Ghazali memberi ajaran, tunjuk ajar kepada kita, iaitu anggotanya yang mengerjakan amalan-amalan ketaatan yang zahir, ya, zahirnya yang taat, dan juga menjauhi segala maksiat yang zahir. Not only that, as we know, kita terkait kepada 4 bisikan bahawa diri kita ini adanya hati. Hati tadi dikuasai oleh akal ataupun nafsu, right? Dan di belakang akal adalah malaikat, di belakang nafsu adalah setan. Jadi akal mendapat ilham daripada malaikat mulhimah. Itu kenapa kita panggil ilham, kerana bisikannya para malaikat mulhimah, dipanggilnya ilham, untuk menguasai hati, dan hati merupakan raja pada seluruh negeri kita, seluruh badan kita. Now, unfortunately, kita ada elemen challenge daripada nafsu yang di-blend together datangnya kita ini ke dunia ini. Dalam bila bicara mengenai dari batin kita itu terdiri daripada roh, hati, akal dan nafsu. Alright, now di belakang nafsu sentiasa ada adalah setannya. Maka daripada situlah datangnya bisikan. Dalam bahasa lain dikatakan we talk to ourselves more than we talk to others. Jadi Imam Ghazali merujuk hal ini tahun 500 Hijrah yang lalu, dah 1000 tahun yang lalu, mengenai 4 jenis bisikan, iaitu bisikan daripada rohani yang asalnya sama ada turun kepada bisikan malaikat ataupun terus ke nafsunya atau melalui akal yang nisab. Maka terbagilah 4 bisikan, rohani, malaki, nafsani dan setani. Now, tuan-tuan, hati yang baik macam mana? Ya, kita biasa sebut, biasa dengar orang sebut, dia ni hatinya baik. Biasa dengar kan, hati baik kan? So pertanyaannya, apakah huraian? Kalau ditanya apa itu seorang yang hatinya baik, kan? Kadang-kadang kita agak blur kat sini. Mungkin sama-sama pada pagi ini kita tengok huraian Imam Al-Ghazali yang dikatakan seorang yang punya hati yang baik itu seperti apa. Right. Cuma mungkin kita dulu letak definisi apa yang kita faham. Tolong tuan-tuan puan, boleh saya minta sharing daripada sahabat-sahabat kita, apakah selama ini yang kita maksudkan seorang dia orang yang hatinya baik. Boleh kita masuk dalam chat dulu sekejap, nak tengok bagaimana kita punya definisi, kita boleh belajar antara satu sama lain. Boleh sama-sama kita masuk dalam chat sekejap. Apakah selama ini yang kita fahami, apakah maksudnya ataupun definisi yang kita pegang selama ini, dah bertahun-tahun dah kita hidup ini, bila kita sebut dia tu hatinya baiklah. Seorang yang hati baik tu macam mana sebenarnya? Ataupun kalau kita nak nasihat dekat anak, kau kena cari orang macam ni nak bagi kawan kau sebab dia ni hatinya baik, ya? Boleh masuk dalam chat dulu. Cik nafas. Macam mana orang yang boleh menahan marah? Terima kasih Fisha. Kak Zarah kata sentiasa husnuzon. Wow, luar biasa ni. Online lagi, sahabat-sahabat kita boleh masukkan. Bagus, good points. Right. Boleh masukkan 1-2 orang lagi. Kita tengok saat kita bicara mengenai orang yang punya, orang yang ikhlas. Ini pun satu lagi area yang harus kita dapat kefahaman yang bersama. Kak Sharifah daripada Singapura ni, tiada perasaan hasad. Very good, thank you very much. Now, menyambung daripada apa yang tuan dan puan telah share dalam chat tadi, terima kasih banyak kepada anda yang sama-sama berinteraksi pada pagi ini. Really appreciate very much. Yang dikatakan, ada lagi satunya, kata-katanya yang baik. Oh, bagus. Itu terbukti ya, kata-kata itu keluar daripada hatinya. Now, definisi yang kita boleh pegang ya tuan dan puan, sebab Imam Al-Ghazali bukan sebarangan orang ya, adalah hujjatul Islam. Jadi menurut Imam Al-Ghazali, orang yang punya hati yang baik itu adalah apa dia? Nak tahu ke Kak Zara? Ataupun minggu depan, hari ini kita? Tak tahu ya? Okey.
hatinya yang mengerjakan amalan-amalan ketaatan yang batin. Tepat katanya. Yang dikatakan kita ini mempunyai hati yang baik apabila hati kita ini mengerjakan amalan-amalan ketaatan yang batin. In other words, the very submission, hatinya yang sentiasa faham kenapa dia ada di muka bumi ini, untuk apa, yang sentiasa mereka sensitif. Jadi spesifiknya ayatnya lah hati yang mengerjakan amalan-amalan ketaatan yang batin. Itu the exact wordingnya, ya, ketaatan yang batin. And the other side of it, the two sides, one is doing, another is preventing or avoiding, menjauhi maksiat yang batin. Ini powerful kan, jelas kan. Jadi inilah definisi hati yang baik yang diceritakan oleh Imam Al-Ghazali, diurai dalam kitab Ihya Ulumuddin, dan juga diambil oleh Ibn Abbas Abu Samad Al-Palembani, right? Satu ulama besar daripada Palembang di kawasan kita ini ratusan tahun yang lalu, dan dinukakan di dalam kitab Syiarus Salikin, iaitu hati yang baiklah hati yang mengerjakan amalan-amalan ketaatan yang batin, number one, and then number two, menjauhi maksiat yang batin. Apa itu ketaatan yang batin? Ketaatan yang batin adalah segala sifat yang dipuji dan segala perangai yang baik, seperti ikhlas di dalam segala ibadat, zuhud, wara, iaitu meninggalkan perkara yang haram dan perkara syubhat. Itu masuk wara, ya. Definisi wara adalah meninggalkan perkara yang haram dan perkara syubhat. Setengah orang hanya cukup dengan yang haram, tetapi yang syubhat masih lagi ada. Apabila kita mampu pada peringkat meninggalkan yang syubhat itu, maka itulah baru masuk kepada zonnya wara. Dan sabar, syukur, tawakal, mahabbah, redha. Ada ulasan yang jauh lebih lanjut, tetapi saya ambil yang semaras, ya, yang dikatakan ketaatan batin itu ini. Kita perlu pada model, kan. In our life, we model each other. We model our parents. Children model the parents. Anak-anak akan model kawan-kawan dia. Kalau kat tadika, kat sekolah, ataupun bila ketemu sahabat ahli keluarga berkumpul, perangai baru datang kepada anak-anaknya. Sebab apa? We model each other. So we need to have a model so that we know how to become a better person. Right? Jadi saat kita bicara hati yang baik, orang yang macam mana, maka modelnya apa? Model yang ditunjukkan oleh Imam Al-Ghazali adalah dua definisi yang sangat tepat untuk kita jelas mengenai hal ini, iaitu hati yang mengerjakan amalan ketaatan yang batin, number one, and number two, hati yang menjauhi maksiat yang batin. So kena faham dah apa itu ketaatan batin, kena belajarlah apa itu maksiat yang batin. Ya, nanti ke depan kita akan berai lebih lanjut dalam bab tersebut.